nou pe gagn inpe problem lor kote bann zafer, kouma dir, bann, get kouma gaz mem ble nou pa pe gagne. Nou pe bizin gaz, nou pa gagne. Sinon, kouma ou pe pas bann lazourne? Non, apre nou pe bizin, kouma dir, pran nou prekosion. Nou pa kapav nek sorti, sorti pou nanye, pou nanye. Get kouma mwa, mo ena mo tabazi, mo pa pe ouver parski kifer, li riskan si, kouma dir, ena kikenn mo al gagn problem, mo fami pou gagn problem. Wi, mwa mo problem, mo ena kat, mo pena manze. Kouma mo pe dir ou la, mo ena kat li dan labank, mo pena kart ATM, mo enn vie dimoun, 63 an. E mo bizin kas pou manze, me kot mo pou gagn kas la? Zot pa pe anpes roule. Me kouma ou pe debrouye? Pardon? Kouma ou pe fer la? Me sa, mo pe rakont sa kamarad la, la. Bon, vwala, me kot mo pou gagn kas la? Labank ferme. E mo telefonn labank, labank dir mwa kartie militer ki ouver. Mo bizin deranz la kartie militer la. Me le problem, eski si mo roul mo loto la, mo pa pou gagn problem? Kouma mo fer? Trouv latmosfer la mem, li lod dan Curepipe. Ou trouv tou sa bann magazin la ferme, ou resanti kiksoz koumsi ou mank, ou mank kiksoz. Ti bizin, kan tou ti ferme, ti enn stres mwa, me erezman ki tou bann soz inn ouver. Savedir mo lexame se semenn answit, lindi prosin. Form 5, hein. Form 5? Wi. Kapav demande ki kolez osi? Mauritius College. Mauritius College, wi. Dakor, ok. Mo leta lespri se inpe korek ki oparavan. Vwala. Zot pa per, zot pa strese? Anfin, si nou prepare, nou pa per. Me si nou pa prepare, la nou bizin per.